Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e li xsahil aach'ool chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye jo' li ruuxam lochlo'keb'. Eb' li kerubín a' yaal tana wi naq naqataw chi aatinak chirixeb' li yo'yo'keb' jo' naxye li hu Ezequiel 10:8, malaj kok' jalam u li yiib'anb'ileb' rik'in oro li naxye sa' li Éxodo 25:18, b'arwi' kixye li Qaawa' re li qawa' Moisés, Taayiib' ajwi' wiib' kerubín chan rik'in kawil oor, junjunq sa' xjunpak'alil. A'in kik'eemank sa' xb'een li xloq'laj kaax li Qaawa' Yos. Ut li eetalil a'in naqataw sa' chixjunil li Santil Hu. Ut ak xqab'i naq naxjalam u chi malaj reetalil li xk'ojarib'aal li Qaawa' Dios. Sa' ajwi' li hu Éxodo 26.1 naqataw chanru naq li Qaawa' kixch'olob' chiru li qawa' Moisés naq tixyiib'eb' li kortina malaj eb' li ninqi t'ikr ut naxye ut taayiib' chi pikb'il wiib' kerubín chiruheb' chan chi jo'ka'in. Ut jun chik li uutz'u'ujinb'il ru aatin li naqataw sa' li Salmo capítulo 18 versículo 10 b'arwi' naxye xk'ame'k xb'aan jun kerubín ut xpurik li Qaawa' xhelank sa' xb'eeneb' li xxik' li iq' chan chi kama'in. Kama' yooko chaq rab'inkil sa' xtiklajik li qatzolb'al a'in, chanru naq kich'olob'aak chiru li qawa' Moisés naq sa' xyiib'ankil li Loq'laj Kaax tento ajwi' tixyiib' wiib'eb' li reetalil li kerubín rik'in tz'aqal oor, rik'in kawil oor, chan li Santil Hu. Sa' li versículo 18 toj sa' li versículo 20 re li capítulo 25 naxye chi kama'in. Taayiib' ajwi' wiib' kerubín rik'in kawil oor, junjunq sa' xjunpak'alil. Taak'e li xb'een kerubín sa' xb'een sa' xnim ut li xkab' sa' xtz'e. Chapcho'qaq li xtz'apb'al xb'een li Loq'laj Kaax rik'ineb' li kerubín chi ka'pak'alil ut helho'qeb' li xxik' chan sa' xb'een, rik'ineb' a'an te'xmuhela li xtz'apb'al ut te'xka'ya rib' chirib'ileb' rib' naq yooqeb' chi ilok sa' sa' xjayal li xtz'apb'al li xb'een li kaax. Yooko chixk'eeb'al reetal naq eb' li kerubín a'in, a'aneb' jun reetalil lix wanjik, lix wanjik li Qaawa' Dios sa' lix k'ojarib'aal sa' xyanqeb' lix tenamit. Ezequiel 1:10 naxye, Eb' li kaahib' a'an jo'ka'in neke'ilok, chiru neke'ilok jo'eb' li winq, sa' lix nimeb' neke'ilok jo'eb' li kaqkoj, sa'eb' lix tz'e neke'ilok jo'eb' li wakax, ut chirixeb' neke'ilok jo'eb' li t'iw. Qilaq ma a'an ajwi' li kiril li qawa' Isaías sa' li hu Isaías 6:1 toj sa' li 6. Kiwil li Qaawa' k'ojk'o sa' jun k'ojarib'aal jwal ch'ina-us ut najt xteram. Nujenaq li rochoch li Dios rik'in xb'aas li xb'aatal, ut sa' xb'een a'an xaqxo'keb' wiib' chi ánjel sutsu'keb' xb'aan li xam, li junjunq chan wan waqitq xxik' Junq suumal li xik' neke'xtz'ap wi' li xnaq' ruheb', junq suumal tz'aptz'o'keb' wi' li roqeb' ut li junq suumal chik a'an neke'rupupik wi'. Ut moko arin ta nokooraqe'k. Apocalipsis 4, 1 toj 11 naqataweb' ajwi' eb' li versículo a'in moko yooqin ta chi rilb'aleb' chixjunil ab'an laa'at naru nakachap laach'ina hoonal re xsik'b'al ut rilb'al li k'aru naxye qe li junjunq reheb' li versículo a'in. Sa' li versículo 2 naxye, Ut xwil jun li nimajwal k'ojarib'aal wank chaq sa' choxa ut jun li k'ojk'o sa' xb'een li k'ojarib'aal. Yooko chi aatinak chirix li moy u li kiril li qawa' Juan. Ut sa' xyi li k'ojarib'aal jo'wi' chi xsutam wankeb' kahib' li yo'yo'keb', nujenaqeb' chi xsa' uhej, jo' chiruheb' jo' ajwi' chirixeb'. Li versículo 7 naxye, Li xb'een sa' xyanqeb' chanchan jun li kaqkoj, li xkab' chanchan jun teelom wakax, li rox kama' jun li winq na'ilok, ut li xka chanchan t'iw yo chi rupupik. Li kahib' chi yo'yo'keb' wankeb' waqitq xik' ut nujenaqeb' chi xsa' uhej chi junqre ut chi sa'. Ut li xraqik li versículo a'in, a'an tz'aqal li nawulak chiwu. Chi q'eq ut chi kutan ink'a' neke'hilank chi xyeeb'al, Sant, sant, sant li Qaawa', li Nimajwal Yos, li ak wank chaq, li wank anaqwan ut li chaalel. A'in naxk'utb'esi chiqu, at was wiitz'in, naq li Qaawa' Dios maak'a' lix tiklajik, maak'a' li roso'jik. Ak wank chaq, wan anaqwan, ut wanq chi junelik. Xqil chanru naq neke'aatinak eb' li junjunq reheb' li profeet a'in li ke'ruhan chi ilok re lix k'ojarib'aal li Qaawa' Dios, ke'xye naq wankeb' kaahib' li yo'yookeb' chan, yoo chi aatinak chirixeb' li kerubines, ut jalan jalanq neke'ilok. Jun na'ilok chanchan li kaqkoj chan, ut jun chik na'ilok jo' li wakax, jun chik kama' na'ilok li winq, ut li jun chik kama' na'ilok li t'iw. Ma xak'e reetal naq li moy u li kiril li qawa' Ezequiel junnaqik tz'aqal rik'in li kiril ajwi' li profeet aj Juan? Sa' li hoonal naq li qawa' Ezequiel kiril chaq li moy u a'in, natawlimank li xtenamit li Qaawa' Yos wankeb' chaq sa' jalan tenamit xb'aan naq ke'k'ame'k chi preexil. Ut li qawa' Ezequiel kiru rilb'al li xk'ojarib'aal li Qaawa' Yos naq wank chan sa' xb'een li kupku chan. Naq li qawa' Ezequiel kirileb' chanru neke'ilok eb' li yo'yo'keb' a'in, moko naxye ta naq a'aneb' kerubín. Ab'anan sa' li capítulo 10, sa' li versículo 1 toj sa' li versículo 21, naqataw naab'al sut chi aatinak chirixeb' ut chi xyeeb'al tz'aqal naq a'aneb' kerubín. Ut tinyaab'asi cho'q aawe li versículo 1. Moqon chik kiwil naq sa' xb'een li kupku li wank sa' xb'eeneb' li kerubín wank kama' jun k'ojarib'aal yiib'anb'il rik'in pek zafiro. Li k'ojarib'aal a'in a'an li nalemtz'unk. Ut eb' li kerubín neke'lemtz'unk xb'aan naq neke'xk'utb'esi li xnimal xloq'al li Qaawa' Yos. Wi xak'e chikan reetal, rajlal naq li Santil Hu na'aatinak chirix li xk'ojarib'aal li Qaawa' Yos, ink'a' nake'kanaak chi ixb'ej eb' li kerubines, junelik wankeb' aran sa' li xk'ojarib'aal li Qaawa' Yos. Jo' tana eb' li xjalam uuch, ajwi' eb' li kerubín li ke'k'uub'amank rik'in tz'aqal oor li ke'k'eemank sa' xb'een li xloq'laj kaax li Qaawa' Yos li kixyiib' li qawa' Moisés. Arin naqil chanru naq eb' li kerubín junelik wankeb' chiru li xk'ojarib'aal li Qaawa' Yos. Ma nakanaw naq laa'o, jo' poyanam, kooyoob'tesiik re xk'utb'esinkil raj li xloq'al li Qaawa' Yos, xb'aan naq a'an kooxyoob'tesi jo' xjalam u chan li Santil Hu, jo' tana naq eb' li kerubines anaqwan neke'lemtz'unk xb'aan li xloq'al li Qaawa' Yos, ut a'an raj li kiraj li Qaawa' qik'in laa'o jo' poyanam. Ma xatk'oxlak jun sutaq chirix laayu'am, chirix laawanjik, naq aajel ru cho'q aawe? Aajel ru cho'q qe li esilal a'in chirix li qakolb'al. Ut us ta raj maak'a' li qak'ulub' xb'aan li qamaak, li Qaawa' yoo chi qab'oqb'al junelik. A'an nokooxra us ta xik' naril li maak. B'antiox aawe at was wiitz'in naq nikinaawochb'eeni sa' li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, b'oqb'ilat re naq toawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.